Bonjour à tous, aujourd'hui on va s'accorder un peu de temps sur Paul Verlaine et ses poèmes saturniens. Donc nous allons attaquer la première partie, Mélancolia, qu'il dédie à Ernest Bouthier. Poème numéro 1. Résignation. Tout enfant, j'allais rêvant Koh-i-Noor, somptuosité persane et papale, Héliogabale et Sardanapale. Mon désir créé sous des toits en or, parmi les parfums, au son des musiques, des harems sans fin, paradis physique. Aujourd'hui, plus calme et non moins ardent, mais sachant la vie et qu'il faut accomplir, j'ai dû réfréner ma belle folie, sans me résigner par trop cependant. Soit, le grandiose échappe à ma dent, mais fille de l'aimable et fille de la lie, et je hais toujours la femme jolie, la rime assonante et l'ami prudent. Poème numéro 2, Nevermore. C'est aussi un titre qu'on peut croiser dans la discographie de Mylène Farmer. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, « Quel fut ton plus beau jour ?» fit sa voix d'or vivant. Sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique, un sourire discret lui donna la réplique. Et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées! Et qu'il bruite avec un murmure charmant, le premier oui qui sort des lèvres bien-aimées. Ah, c'est très joli. Poème numéro 3. Après 3 ans. Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, paillettant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu. L'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent, comme avant les grands lys orgueilleux se balancent au vent, chaque alouette qui va et qui vient m'est connue. Même j'ai retrouvé debout la Véleda dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Poème numéro 4. Vœux. Ah, les orastis, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs, et puis, parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez lointaines toutes ces allégresses et toutes ces condeurs? Hélas, toutes des vers, le printemps des regrets ont fui les noirs hivers de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seule à présent, morne et seule, morne et désespérée, plus glacée qu'un aïeul, et telle qu'un orphelin pauvre sans sœur aînée. Ô la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune, et jamais étonnée, et qui, parfois, vous baise le front comme un enfant. Lassitude. Alors là, on voit une petite citation. Abatallas de amor campo de plumas. Aux batailles de l'amour, au camp des écrivains. Lassitude. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante.
Même au fort de déduit parfois, vois-tu, la menthe doit avoir l'abondant paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante. Bien égaux tes soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser même que menthe. Mais dans ton cher cœur d'heure, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'olifant. Laisse-la trompeter à son aise la gueuse. Mets-toi ton front sur mon front et ta main dans ma main et fais-moi des serments que tu rompras demain. Et pleurons jusqu'au jour, ô petite fugueuse. Alors, si vous faites des commentaires composés sur ces poèmes, pensez à visiter tous les axes de l'amour, de ce qui est charnel, et ça vous fera une bonne étude. Poème numéro 6, mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre qui m'aime me comprend. Alors là, il y a pas mal d'oxymores, enfin de termes contraires, entre la femme inconnue, le voyage, tout ça, et que j'aime et qui m'aime. Là, c'est plutôt une épouse. Car elle me comprend et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule et les moiteurs de mon front blême, elle seule sait les rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonneur, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues. Et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Donc il y a aussi des notions de la mort avec les voix qui se sont tues. Poème numéro 7, à une femme, une dédicace. À vous ces vers, de par la grâce consolante de vos grands yeux, où rit ou pleure un rêve doux, de par votre âme pure et toute bonne, à vous ces vers du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups, et cependant après mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme chassé d'Éden n'est qu'une églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi, chères par un beau jour de septembre attiédi. Et on clôturera la partie mélancolia avec le poème numéro 8 qui s'appelle L'angoisse. Nature, rien de toi ne m'émeut, ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales siciliennes, ni les pompes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art, je ris de l'homme aussi, je ris des chants, des vers, des temples grecs et des tours en spirale qu'étirent dans le ciel vide des cathédrales. Et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu, j'abjure et je renie toute pensée. Et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parle plus. Lasse de vivre, ayant peur de mourir, pareil aux briques perdues, jouer du flux et du reflux. Mon âme pour d'affreux naufrages appareille. Et voilà, j'espère que ce livre vous aura plu.
et que ma petite lecture vous avancera. Bonne journée!